Béatrice, ne fais pas ça. Par ta faute, je le dois. Je ne ferai jamais rien qui puisse causer cela. Oh, tu l'as pourtant causé. Laisse-moi te rafraîchir la mémoire. Regarde ta bien-aimée dans les yeux, Dante. Vois. Dante. Vois. Béatrice, qu'ai-je donc fait? Avons-nous un arrangement? Je suis noble. Garde, relâchez-la, avec son frère. Tu as rompu ta promesse. Tu ne sais pas de quoi tu parles. Elle sait très bien de quoi elle parle. Je lui ai montré. Béatrice, non. Je n'ai pas le choix. Ta femme t'a donc quitté pour Lucifer? Mes fautes m'appartiennent! Mais Béatrice ne mérite pas ça! Je dois à tout prix la ramener! Abandonne donc cette chienne, Dante. Quand Lucifer aura terminé sa petite affaire, alors le paradis lui sera de nouveau accessible. Elle et toi n'auraient plus la moindre importance. Je ne comprends pas! Bien sûr que non! Tu as osé renoncer aux clés du paradis. Et pourquoi? Les saints d'une esclave. Sois maudite! Sache que c'est déjà fait. Je dois maintenant t'empêcher de gêner Lucifer. Maîtresse, je vais m'occuper de lui. Qu'il en soit ainsi, Antoine. Okay.
coupable pour l'éternité. Antoine... Ce n'était pas censé finir comme ça. Nous avions un accord. Thank you.
Dans ce cercle réside la beauté de jadis, Hélène, femme au nom de laquelle survinrent tant de souffrances et d'années de guerre. Triste faute de ces âmes couchées dans la boue sous une pluie noire et glaciale.